Ақырҭқәа ҳҭнықалақь рымпыҵархалеижьҭеи уи иалаханы иҟаз ирҭахын 1993-тәи ашықәс ҿыц иаԥыларц Аҟәа ахы иақәиҭтәны. Уи иалдыршар ҟалон Аԥснытәи архәҭақәа декабр 30 рзы иазгәарҭаз ажәылара аиҿкаара алыршахазҭгьы, аха уи иаԥырхагахеит амшцәгьа. Убри азоуп уи захыргаз ашықәс ҿыц раԥхьатәи амза, ианвар 5 рахь. Иахьа ақәа акәзар иауа, усҟан 1992 шықәса анҵәамҭаз илеиз Шьамхышәара асы ԥны Гәымсҭа аӡиас абри аҭыԥ аҿы ирны ажәылара иалагар акәын ҳаибашьцәа. Ҳаибашьцәа раԥхьа ирылшеит аӷа раԥхьатәи ихырӷәӷәарҭақәа аамҭала ргара, аха ақырҭқәа ҳаибашьцәа ирыжәырҵоз абзырбзан ахымца ԥхьаҟатәи рымҩа ԥнаҵәон. Ашьыбжьышьҭахь ихылаз аԥсҭҳәа иалнаршеит аԥсуа еибашьцәа реиҳараҩык рыԥсы аиқәырхара, аԥсҭҳәа рҽалакны ҳаибашьцәа ахьаҵра иалагеит. Гәымсҭа аԥшаҳәаҿ иҟалаз аидыслара иацәшәаны Аҟәа аанзыжьыз ақырҭқәа маҷҩымызт, аха ари ажәылараҿ иҭахеит, ахәрақәа руит ҳаибашьцәа. Мышқәак рышьҭахь итҟәаны иҟаз ақырҭуа еибашьцәеи ианвартәи ажәылараҿ иҭахаз 23-ҩык аԥсуа еибашьцәа афырхацәа рыԥсыбаҩқәеи еиҭныԥсахуан. Ашьҭахь еилкаахеит аиҭныԥсахларақәа рыҽнынӡа зыԥсы ҭаз 12-ҩык ҳаибашьцәа аԥсуааи аурысқәеи мчыла иҭарханы ишҳаздыргьежьыз. Уи шьақәыргылан аусӡбара медицинатә гәаҭарала. А получается так, что они раненых не возвращают, а добивают на месте раненых. И трупами их возвращают нам. Ақырҭқәа абас еиԥш гәыԥҩык рыла рхы мҩаԥыргеит анаҩс Очамчыра араион аҿгьы. Аиҭныԥсахларақәа рыламҭалазы мчыла иҭадырхеит итҟәаны ирымаз аԥсуа еибашьцәа фҩык. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.